Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttu onorar muntu kessú Rohingya koumor ar kessú bidecor lorair babote hoiyum buli acá gorír. Óile sáte mare ziín niki Bormar military ókkol asé ar Mog ókkol asé, itarar torfóttu Rohingya koumor genocide goríyore decót mare tái no fare fán endilla zulum ókkol, házar házar Rohingya ókkolor kotol am goijjé de, iínor insáfolla buliyore Gambiyar torfóttu songoriyore ICJ court or mare bisar diyé de, iínor result aile hondilla gorí entezam gorá foribó de, iínor babote hás gorí Gambiyar de OIC r usol tobkar zimmadar ókkolor dormiyani mare Gambiyar mare alok gorí mocora óiye buli hoi OIC r torfóttu hoiyé de, yiánore zana giyé. Gambiyar president ziba Mister Adama Barrow asé, ibar torfóttu OIC r Secretary General or hás nomainda Doctor Tariq Ali Bakhit hoóde ibar torfóttu usongori giyé de party ibar loiyore dolo óiye ar OIC r ziín zimmadar ókkol asé, itara OIC r Secretary General or agottún salam zanaiye baade ehón OIC r usol tobkar boithok ziba niki asé, ibare Gambiyar mare goríbo de híin Gambiyare ekkán nomuna hísabe duniyar muntu zahér gorí tara ekkán bahaduri ham goijjé de yiánore cúkuriya goijjé. Ar Arkanor Rohingya Musolman ziín hom abadi asé, itarare goijjé de zulum iínor insáf óibolla buliyore OIC r dec ókkolor kuza ICJ court or mare Gambiyar torfóttu history r ekkán bahadurir hamore cúru goijjé de yiánore yó fokóror sáte hoiyé. Ar lagatar din notija ókkol aibó iínor babote hás gorí Rohingya koumor mamalare international forum or mare lagatar keéngoríyore ziyata rakíbo ar fuán bisar hon torika loiyore faibo, kanuni bebosta ziín asé iínore keéngorí baráibo de iínor zimmadari ókkolor babote yó mocora goijjé. Ar dunú torfóttun hás gorí Arob dec ókkolor mare de Musolman dec ókkolor uore ziín muckilati ókkol aiyér iínor babote Rohingya ókkolor mamalar babote tara dunú mikkattún nozoriya ókkol borak goijjé ar technology, siyasi, hána finar modot, codorir iínor babote yó alok goríyore mocora goijjé buli hoiyore yó hoiyé de yiánore yó zana giyé. Ehá, ziín Rohingya ókkol asé, ítara Bangladecór mare lakalaki ai sára loiyé, aró héndilla din bodin Bangladecór mare sára lor, dinor mare 30 zon, 40 zon héndilla aiyóre sára lor hoór, fúañti fúañti ziín Mog ókkol asé, ítara yó campaign goríbolla ar Mog bagilla manúic dola goríbolla tablet ókkol Bangladecór héçake anédde héndilla Mog ókkolo dóra foredde yiánore daházar. Fúañti fúañti Bangladecóttun ziín murad mare asé de Bangladeci thaiyonda ókkol ziín Mog, Murung, Changma ziín asé, ítara yó Mog bagir mare beca beci camil óiye buli hoi Bangladecór uggúa hobor DBC hoóde ibar mare lekké de yiánore yó zana giyé. Ar hobor híbar report mutabek saá dóite gile Bandorbon crime ziyán niki asé, yiánor Amtuli Marmafara ziyán asé, yiánottún beca beci Chakma ókkol ar Marma ókkol héndilla Mog bagir mare zai camil óiye ar Lacingulu Marma hoóde íte commander hísabe éçe zimmadari adai gorér ar 7 bosór ói giyé goi de family loiyore honó taalukat nái. Ar Lacingulu Marma hoóde íte ziín Bangladecór CID r list 147 zon asé de éçe namor mare asé hoóde yiánore DBC News ziba niki asé ibar mare lekké. Ar family r member zone hoiyé de héndilla mutabek híte góttu no niyoilti honó hotá no hoó, kintu Mog bagir héçe híinor babote fúnileyó, mana goilleyó híte nofúner, endilla hoi femilir torfottún midiyare juab diye. Ar Solok Union hoóde yiánottúno ódode Mansing Gulu Marma hoóde íte yar 7 bosór, 8 bosór age lótiyóre zai Mog bagir mare cámil ói femili loiyóre honókkada taalukat nái de yíanolla femiliye midiyar loi hotá adda no ó. Ar endilla Februarir 29 tarikká Bangladecór BGB ziín asé, itará Naikkonsúrir bordaror mare endilla bordar kros goríyóre aibólla kucíc gorédde Mog bagi tin zon dóijje, ar taráttun 1,75,000 foijjonto Bormá thiañyó faiyé endilla hoi BGBr torfóttun hoór. Ar Julai macór 2 tarikká Naikkonsúrir bordarot Mog bagir loi taalukat asé de endilla Mog bagir membor uggúa Sakma Tette hoóde uggúa maiyafuare dóijje. Ar íbar maa zibá niki asé, íbaye midiyare hoódde maiyafua íba Mog bagiye Arkanor mare fonná foraibó buli hoiyóre héndilla loigiyé, kintu híbaye héçe trenin di zimmadari ókkol adai gorér. Ar ziín BGB ókkol asé, itará bekanuni bordar kros gorí gorí nofare fán, ehón modern technology loiyóre hás gorí bordarore sefti rakíbolla mehénnot gorí zar buli hoór, kintu 3000 faraile tin zon faraiyé endilla sobut ókkol ódde lakalaki manúic ziín niki Mog bagit asé, itará becadiya oinno Bárot decóttun tarár bútore lalsi diyóre tarár zatiyoti ekkada dec banaibár ziyán niki kóab asé, Rakita Talenzing ó ibáre kamiyab gorér. Eha ódode 2025 Epril macór Thanchin Thon ziyán niki asé yíanor, endilla Sangarai ziyán niki zaga asé, yíanor mare Tajem Puedo, yáni faní kela kessú Mokodda ar Marma ar oinno kessú zati ziín tarár Buddhist asé, itarár torfóttun kéla de iín social media mare sira goríyóre sáf sutura gorí dahá zonor baade ziín Bangladecór CID ókkol asé, itarár torfóttun saik gora cúru goijjé. Baade Novemboror 4 tarikká hás gorí Bangladecór special force ziín asé, itarár héçe list ókkol foóñsor mutabek 147 zon foijjonto listor mare faa giyé, becadiya Citangor fara zaga ókkolor mare asé de thaiyonda ókkol, eén hoi Bangladecór special force ókkolor torfóttun hoódde dahá zar. Ar fúañti fúañti Mog bagir membor ókkol ar decór bútore Mog bagir ejen ókkol asé de hítara dhoilla bodhoilla torika loiyóre lorasora gorér. Ar Bandarban, Rangamati, baade Cátkainna ziín zaga ókkol asé, iínottún Mog bagir héçe manúic ókkol liza, ar héçe agottún zohóm óiye de híin dabai ocúd goré, ar héndilla nicár teblet ókkol bordar kros goríyóre Bangladecór héçe age héndilla miliyon miliyon thiañr aner buli hoiyóre yó riportor mare lekédde yíanor yó zana za. Eha ziín Bangladecór hókumot asé, itarár torfóttun Rohingyar mamala hál goríbolla, repatriation goríbolla, National Committee uggúa alok goríyóre hókumotor torfóttun banaiyé, ar komiti híbare 11 zoinna membor ziín niki hókumotor dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé, iínor loiyó banaiyé, kintu Rohingyar mamalare hál goríbolla duniyai thíyaiyé dhákor dec ókkole dhoilla bodhoilla komiti ókkol banar, baade organization ókkol banar, fúañti fúañti Rohingya koume yó nizor organization ókkol dhoilla bodhoilla goríyóre banai honó dhilla foicá hamailé yó duniyar muúntu, insáfor muúntu, bisaror muúntu ekkada bána ektiyar goillé yó Rohingya ókkol din bodin endilla zulum hát asé, ar dec sáriyoré oinno mikká zaibolla kucíc goré, ar héndilla kucícor mare nizor janodda hárai feledde endilla dahá zar. Yiántu dui háftar bútore ziín Mog bagi ókkol asé ar Rohingya ókkolor dalal ókkol asé de, itará mili zuliyóre báñsura bot loiyóre Malaysia foóñsaibo buli hoiyóre Pokto thoonottún endilla diyan foijjonto bot baáire de iínottún ziín Ruáingga ókkol mori giyé goi, iínor babote sáit goríbou, endilla hoiyóre UNHCR, IOM baade international organization ókkolor torfóttun kanuni torika loiyóre ekkán ekkán statement niyalar ar sinta yó zahér gorédde dahá zar. Kintu e duní bút yiánore, bút iínore hás gorí aikká for uggúa manúic zibá Mongni, íbar nam Amino hoó za, híte dalali, dalal, dhoóñr dalal zibá asé, híba híte de yiánore hás gorí onorá fisóttu fotó asé, ítar femili só hás gorí onorá zani faribá. Ar íte Mongni hoóde híter riport mutabek, sáit gorá mutabek, aikkafottún riport foóñsaiyé de híba mutabek saá dóite gile, híte yar age yó dalali gorónor zoriya military council e dóriyóre endilla ziyól maijjíl, insint ziyán niki ziyól hána asé, yiánottún ziyól háitte de endilla uggúa manúic ódode, inor mara faida beci de hísabe ítar torfottún lagatar ódode híbare gorér. Ar híte báñsura honó dhilla goríyore doriya mare foóñsi fare fán, halottú niyóli fare fán, endilla bút ókkol diyóre hoóñssa loi ódode faida hásil goríbolla buliyóre endilla báñsura bút di ínore Ruáingga koum ínore doriya mare kurbani diyé de ínor asól zimmadar zibá Amin ar kada Borma nam Mongni hoóde íte. Ehá, íte hás goríyore tar dalalir network ín saá dóite gile Mongni hoóde híte Uná Juengor zibá niki Yong Tawangkeng dui lombor zimmadar zibá niki Bouca Lewa hoóde ítar loiyóre mili endilla dalali ham ókkol gorér. Ehá uite Mog bagir dhoóñr uggúa zimmadar de hísabe ítar network dhoóñr ar endilla beca beci thiañ ókkol loiyóre faida hásil goré, Ruáingga ókkolore fúañti fúañti Arkanor zominottún ó sáf gorédde, yiánore dahá zar. Yiánolla e mosibot doriyar mare nizor zanore kurban goríbolla buliyóre hás gorí ziín niki Ruáingga maa boinain asó, ítara Allar waste endilla dalalor dúk ammare noforibá buli acá gorí. Kiyólla hoilé onorá international news ore nodekór, baade ziín decór bútoror news asé, iín ó sai nofaror network notonor zoriya, tará tuáñrare biccác dedde, lalsi dedde, bidecór mare zaiyóre tuáñra beci cúndor goríyore zindigi gorí faribá, tuáñrattú mosibotor zindigi fúrai zaibógoi, honó dhilla hoddinani gunor mare tokolif cúa foribó de, endilla hoiyóre tuáñrare endilla lalsi di dhoilla bodhoilla torika loiyóre far gorar. Ehón Malaysiat asé de Ruáingga híin ó beca beci tokolifor mare din bodin dóredde dahá zar. Yiánolla buliyóre Allar waste onorá nizor zanore hefazot goríba buli acá gorí. Ehá, iín óilde Ruáingga koumor hóbor. Duniya thíyar mare ehón ekkán fikir ói giyé goi de, ziyán Amerikar dá Iranor dormiyani mare larái ókkol soler. Ibá uántun larái nogoríyum, tibilor mamala hál goríyum, endilla hoi razinama sain goillíyum, Amerikar dá Iranor dormiyani mare arekbar mukabala óiye de dahá zar. Ar mukabala híba aijja lagatar Amerikar torfottún háñt rait foijjonto Iranor uore endilla bom ókkol mara asé. Ar beca beci bom ókkol maranor zoriya beca beci endilla ziín connectivity server ókkol asé, baade communication center ókkol asé, iínore Amerikaye borbad de félaiye. Fúañti fúañti nuna fanire sáf goríyore estemal goré de endilla power plant baade fanir plant ziín asé, iínore borbad de félaiye, ziínor zoriya 10,000 foijjonto manúic ehón faní sára boni giyé goi, enkoi Iranor torfottún hoór. Ar Amerikar hámlar zoriya 50 zon foijjonto moijjé, ar 500-or uore zohóm óiye, endilla hoór. Ar Iranottún wafes juab donor mare endilla Jordanor ziyán niki Amerikar fous ókkol asé, ére foriyóre Amerikar fous duzon moijjé, aró beca beci zohóm óiye, endilla hoiyóre hoódde dahá zar. Híinor babote Amerikar president Donald Trumpor torfottún hoódde, zibá niki mootor hóbor asé, yían beci ocántir hóbor, kintu añára honóttor mare Irane nuclear átiyar banade yíanore kobul nogoríyum, endilla hoiyóre yó duniyar muúntu juab diyóre aiyér. Iranor supreme leader zibá Mujtaba Khamenei asé, ibár torfóttun ekkán elan nama niyalaiyé de héçe Donald Trumpor zibá niki sign MOU mare sign goijjé, iín honó kimot sára ar date sára ar híyan honó azot no aibó. Ar Amerikaye barbar héndilla razinama, wadanama gorédde iínoré báñgedde yíanoré yó dahá zar. Ar yíanolla buliyóre íte deçé zaibo zogói hámaká hótom óibo, endilla hoiyóre yó juab der. Iranor hámlar zoriya Kuwaitor endilla becá-becí zaga ókkolor mare foijjé ar borbadi ói giyé goi. Ar hás goríyore Kuwaitor ziín tel niyala de kompani asé, iínor mare foriyóre becá-becí nuksan óiye de endilla vidiyo ókkol zolodde dahá zar. Ar Kuwaitor ziín niki nuna faníre sáf gorí mutura bana de endilla plant duwán foijjonto borbad giyé goi. Fura decór mare háñttan asé, háñttanttu diyán borbad giyé goi. Kiyólla Kuwait hodinor mare mutura faní nái, nuna faníre mutura banaiyóre endilla dectiyar mare estemal goré de endilla hudun dec ar zoro no de de endilla dec. Irakor mare asé de Amerikar ziín embasi asé, iínor mare yó hámla ókkol drone loi gorónor zoriya air defense system ó hás goríyore on goijjé. Ar din bodin endilla larái ókkol soler. Ar ziín niki Amerikar fous ókkol asé, ehóno maijjé de iín Amerikar fous duizon moijjé de iínor bodola eén hoi Amerikar torfóttun zibá niki CENTCOM asé, ittú elan goijjé de yíanor mare dahá giyé. Ar zibá niki duniyar World Cup soler, ibár mare tin lombóror súlla bóliyore kélaiyé de aijja híbar mare England odda France or dormiyani mare kélaiyé, ar kélaiyé de héçe England e só gas diyé, France e sair gas diyé. Ar final zibá niki asé híba háñzinna 10 baze óibo, ar 10 baze híba zibá niki Spain asé, Spain loi Argentina loi. Ar Argentina hoó de yíanoré kafere bicí support goré, kintu Spain ore musolman ókkole support goré, kiyólla hoilé Spain e Folostini ókkolore furafuri support goijjé de yíanolla buli. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.